Ara piscina de quarta carta più forte, eh. Dentro prima! Fondo! Bravo! Tanto male che non l'ho visto. Sul serio, sul serio, sul pick and roll, bianco. Guarda che a fine va a alenare. Oh, fissa, eh! Bravo, bravo. Aiutarlo là. Bravo. Ma xe antisportivo tuta la vita. Dai, Ale! Dai, Ale! Poi cresciuti. Vai, corri su, dai, dai, forza, dai. Cosa fare su qua? Forza, forza! fare. Un po' di falli, 6 adesso. No, un'altra spesa di tempo. Uno schiaffone. Super nervoso. Può essere. Eco, là, sempre qua. Forza! 7, 6, tira, tira, tira. Vai, Simo! Oh, ga usà anca el braso, gnanca co la spala, che magari. Dai, dai, tipo. Basta, finisila. Capito? Taroca co tuto, eh. Dai, forza, forza! Madona. Simone. Barba, sara che salata! Dai, lascia stare! Parché tira la boca, dopo sei... Fate bene! Bravo, Ale! Bel basso, soto, che subito che va in basso! Dai! Concentrato! Vai a rimbalzo! Vai a rimbalzo! Vai a rimbalzo! Tranquilli, dai, dai, dai. Dai, ragazzi, dai, respiro! A rimbalzo! A rimbalzo! Lasciamo saltare! Vergogna!